Aw nai tongnai khajani marki chingchong jotulu korok jengkha kila RD block bai khe khopjak Pitra Ulu Kamiwo chini bukhu khorokcha Ganga Devi Jomatiya je Baba Goria no manmani bini nokhlawo no je ha bisingni pepla mani mang plik no phunungnani bagui norok no hanya hai nokbar news ni buskang norok no update phunungnani bagui hanya hai chaitokjak nokbar news bobo haike mankha tabuk koklamni bisingtwi sing salainai singkha tabuk abo Pitra Ulu Kamio sopailajak sing tabuk haksalmani philaijak kusung tabuk je manani bini bukra bukhu Ganga Devi Jomatiyani bukra bai koklam salain bobo haike saimanka bobo haike nukha bini wan sumung tamo bobo hai kakana pila lamso ang ba tamo bo sasinai rebo rengya sebusia ang sinima neka ane hamsa song sakata babu ang lapal simane ya paigara de babu ang lapal simane ya tama bangka tama bo soka wa ano saka oke hansa tama ba babu ano paigin dai pe tama si ane nok lawle pasai peka oke ang batang naijaka je pasha mani horoda pasha achuguda pasha hordi mane diporoda pasha bo time rogo pasha kana bo khana ang phonok jak mane ke phwayo phonok jakha phungai koita unukha phwai ai mane ne ataro bunai ataro ko thuma pasha oi nukha ta sabo sikang nukha nukma ba hasa sakang nukha nai pa ano bo phano wa sapaila hanta nungle bobo haike nukha ang ba tagbo no baba ne makhang khe nukko baba ni mukhang haike nugo nuk ta pha baba ne makhang khe nuk ekdom soi ekdom baba ne makhang puila je pepla phuru je habising ni pepla phuru busuk jora tui koto apro yaksi bai pha masul sinaita pro ke pamani kisah ke apro bobone kepala ora kesakhe tongo tamobo sindul kesakhe tongo ora kesakhe tongo ke tote tawoi takene pura-puri nukjak tongkha boni sindul ro tak busurok torkhna boba tak ba je tomane toy tongkha olo ba bahai bungnai jingbo samalia ke tak je baba tongmane kasuk jora khe bo toy tongkho bo olo busuk tonai busuk toma bungnai jingbo samalia bini mangrokhe ki sindul rok phurui khunju bukung mokol bebang da goron nungui phajak bebang nukjak nang bisa saya yang ketang hasil hoiti babu ne ro thak thang rat lang raw hoiti emni nai sung nai bini goron rok bobo hai kunungle mane bobo hai nuk mane pathor da nuk naikhe baba da nuk ang ba tabo ba ang ba baba ne makhang khe nuk noko baba gore makhang khe nuk ang pathor khne baba gore makhang khe hai wasa joga jong kasungna korma makhang nuk bunyan lang samai an besawal an bekawal an baba nuk tang pak ang hakhen nuk tini bai nokha salbusung khaman mani tini bai khai ba ne mas kasi rok sung samai hna ba kasi rok ma je manani bumung tam kamu do ane hasan bung ta Ganga Devi Jomatiya busarok la khorok sukto bane busa ke sini ke sintong ba selakan ai kau maya kho ga masa maha masa tabo ke je wano porai tong ba emni norok je nung to tabuk nok phang malik ngai nung bin bukrangai mane norok thansawon da tongbai ang ba thansao ba to tong borok ang ba thansa ke tong nai mane borok alka no ka sinai ban alka salaja alka sao aba sung thansa hai ke tong thansa hai ke tong ta o hansa sung mai mi sung ke mai sung ke ano boro ho ang sung ke ang boro horo nai chau ke ang sung mai ka ha ko to sano baba nai ka sung se ang ni bata sung ja le om ne bo suk ke lukorokle nini je thayo je baba goria je peplawok nei je mani
आ जागाव लोकरकले माने फाइमानि बुसु जरतै गोबां रक फाइदं loko borok ba joto phai tongbai kha chini chodri phai loko borok phai joto no phai borok sawi tong phai ta baba ni bangwi joto no sung ker ka thar ko bwe khe ma tong nai baba no sung ma sang lai nai baba tong nai ble bot thang ya nai bot thang ya ko oros tong nai हेंके जे मानमा बाई जे प्रथम जे पुलाव जे मानमानि बाई ताबुक जे मानमानि माने बो हाइरक ngui tong tabu bo to ang baso sama le ko ane ha sa sama sinai ko ke bo sima nai nini kakani sinimung kisari ge ha nini bumung ane bo mong ba hai nung jang mano sasnai na osom de sasnai sonya sari ko ane bo mong ke omor manik omor mani samatia boyos rok ane batabo emne 50 rok silai ni kana nang bata da mangka tani mayang na ba manka nini logini to ane lage kri kha thai pe kha tuimale bisibsung taklai ya sema asar mase 7 tarikh ostup majago kheto thai pe jera mai tang hi thang mane